triste el día. Bien nublado, bien frío. Frío. Le encargaron aserrín para las ofrendas de la escuela, así que pues venimos aquí a comprarlo y vamos de volada a la escuela a entregarlo. Ala no se quedó al evento porque se sentía mal de la garganta, así que pues solamente fuimos a dejar el aserrín y nos regresamos. Sailoring, trailer for sailoring. Ain't got no cigarettes, but trailer for sailoring. Give man to me, don't pay no. Trailer for sailoring. Trailer for sailoring. Ain't got no trailer for sailoring. Give man to me, by no means. Give the road. Trailer for sailoring. Trailer for sailoring. Bueno, y no sé si se dieron cuenta cuando íbamos a la escuela que por aquí había venta de muchísimas cosas para el Día de Muertos e incluso ya para Navidad. Así que voy a hacer una paradita rápida a comprar unas plantitas para la ofrenda.
king of the road. Trailer for sailoring. Ain't got no trailer for sailoring. Give man a man by no man. King of the road. King of the road. Fueron falsas las pastillas que me recetaron. Parece que jamás funcionaron. Heme aquí. Solo, me siento tan solo. La fiesta está llena y hasta ya. Pero solo, sigo estando solo. Bailando triste. Es que solo me siento tan solo. La fiesta está llena y hasta allá. Pero solo, sigo estando solo. Bailando triste. On my skin, this is love. I know it is. I know it sounds super cliché. You make me feel some type of way. This is falling, falling love. ¿Acaso no te has dado cuenta del odio que me complementas? Si quieres te invito a un helado y te explico lo chido que haces que me sienta. Contigo estar sin avión, me haces perder la razón. Estar todo el día pensándote con mariposas en el corazón. Tú me pones la cabeza, tú eras esa última pieza. Eres de mi frente y no hay nadie que me vaya a la mente como lo haces tú. Y llegamos, ya es hora de poner la ofrenda. Estamos en la casa. Ya es tarde, ya son las 7:30 más o menos. Voy a 7:46. Voy a guardar esta ropa que tengo aquí, recoger esto. Nada más es eso. Que dejaron ahí aventados los peques, checarlo de su cuarto. Pero, bueno, hoy en la tarde estuve poniendo ofrenda ya con mi mamá y con mi abuelita. Así que ahorita lo que quiero hacer es poner un poquito de lo que compré aquí en la casa. Y pues nada, traigo un dolor de cabeza. Me salí con el cabello mojado y hacía mucho aire. Y a mí siempre eso me causa dolor de cabeza. Si le sumamos que me brinqué el almuerzo, pues ya me seguiré, ¿verdad? Voy a apagar la luz del baño, la dejamos prendida. Y vamos a acomodar algunas cositas por acá. Bueno, pues aquí vamos a ocupar este espejo para pegar que si estas Catrinas, no sé cómo, la verdad, no sé cómo hacerle. Pero ahí le vamos a ir buscando lo que mi dolor de cabeza me permita. No fue mucho, pero pues ahí le hicimos el intento por aquí por allá, unos detalles y listo.
así acabó todo en una fogata para desestresarnos un poquito. Y pues bueno, eso es todo lo que hicimos el día de hoy. Gracias por ver, nos vemos en el siguiente video. Bye.